LM니 중국러 사슬러 하프르마노 프나디 대가정나이 응디 하겐능 사위만나이 땅니 흥가 안노노 프르마로 부탁하함 아니 프르마노 따키비디 안 아파니 타니 제라이 부사 동프로 대안 아마니 가숙사 사슬라 동프로 안어 하이드의 프릉의 사가 아니 과로노 부카오 그라테 던디 아니 다기 무로노 뜨이디 하겐능 하의 동날 시몽 시디 부끄러운 시디 대안이 무로노 따봉디 에바 아로니 따보다 바디 엘레노 따야카디 하게 모노노 무상의 동날 엘레노 한장디 모니니 무르나이 응의 동날 엘레 무나 응나테 스카시안 드나세 응나나고 니니 똥크레 베바바이 수쿠테 시몽마 시디 보노 스카마 똥타이 하게 보노노 구축라이나이 보노노 tubakke bonono borongklainai boni korowo naimura kumran kudurenai te bonono motoklainono renai Morinai Burung Izamni Berem Berni Salisini Sukudora Sa Osalaro Hafirmano Kunadi Tekayonai Undi Hagenung Sawi Manai Nui Tani Yunba Angnono Firmano Rangkakaha Ani O Firmano Nota Kibidi Tati Yunba Boho Ang Agartala Cerai Usa Tongdu De Ang Amani Kansusa Sasa Tongdu Bo Ano Hai Dulu Dulu Saka Ani Kansumamu Tau Nake Tondi Ani Dali Murong Tini Hage Nung Tanggu Tongai Ba Simong Sidi Ko Kutuk Nono Sidi Te Ani Moromo Tapogi Eva Aronita Wadawadi Nono Kadaya Kadi Hage Moromo Tanggu Tongai Nono Kadadi Bonini Murnai Unzui Tongai Sisi Alem Kuna Ke Susang Sian Dengan Seungan Anggo Nini Tombur Bebaga Susuke Simano Sire Caya Bono Susama Tonai Hage Bonono Kuduk Rana Yumono Kuhage Bonono Rukanya Sepuluh Bono Nini Urogo Mayuma Kumdang Tungului Renai Dei Bonono Kesa Nisimi Cikudora Saka Kobongorok Sejak Kawa Eleni Cumurok Morinai Osadlarok Bafrumanok Nadi Tekayonai Undi Hagenung Sawi Manai Tamni Hinba Angnono Frumaro Unkakaham Ani O Frumano Takibidi Ang Apani Tani Cirai Busa Tongkru Te Ang Amani Kasuksa Sadla Tongkru Bo Ano Hai Hunai Frungdui Saka Ani Kobrongno Bukawo Krate Tondi Ani Dagi Murongno Pidi Hagenung Tangui Tongai Simung Sidi Kokutu Tongno Sidi Te Ani Kobrongno Tapogi Eba Aroni Tabo Tabadi Eba Tadi Hake Bonono Tangui Tongai Eleno Hangjadi Bo Nini Muridnai Undai Tongai Elem Genang Nake Sang Siang Genang Se Nganawa Nini Tongkure Bebabai Kute Suno Sidi Munasang Maton Thai Hake Bonono Kuchuklainai Bono Kubake Bonono Borongklainai Bo Nini Korogo Nai Toma Kumrang Kubuwi Nai Te Bonono Motomai Tongno Nai Hambai
Frumung Besabrui Sani Simi Chuku Zora Saka Kok Botoma Sijak Tongo Eleni Chuk Mungrok Sa Osa Zarok Fa Frumanok Nadi Te Kajong Nai Ungdi Haike Nung Sawi Manai Nui Tam Ni Hun Ba Ang Nono Frumarok Nkha Kaham Ani O Frumanok Ta Kibidi Tham Ang Afani Thani Chirai Busa Tongfru Te Ang Amarin Khachuksa Saja Tongfru Rui Bo Ano Hai Hunit Frungri Saka Ani Kok Rok No Bukawok Rake Tondi Ani Dagi Mung Rok No Tidi Haike Nung Thangdi Tongnai Ba Simung Sidi Kok Kutu Rok No Sidi Te Ani Kok Rok No Tapokdi Eba Aroni Tabota Bardi Do Eleno Kaya Kardi Haike Bo No No Mutangui Tongnai Eleno Hamzadi Bo Nini Mudundai Ungui Tongnai Sni Elem Genang Ungna Ke Sekang Sian Genang Se Ungna Nanggo Nini Tong Kere Bebak Bai Kutuk Ke Simungo Sidi Jar Bono Sekang Ma Tong Thai Haike Bono No Kutuk Klainai Nung Bono Kebak Ke Bono No Borong Klainai Chuku Bo Nini Korobo Nai Tong Ma Kung Trang Tuk Rui Renai Te Bono No Modong Nai Tong No Renai Hambai Borinai Frumung Jizab Ni Bereng Kem Rui Butang Ke Sani Simi Chuku Jara Saka Kokborok Sijak Tongo Eleni Chuk Mungrok Sa Osa Zarok Fa Frumanok Nadi Te Kajong Nai Ungdi Haike Nung Sawi Manai Nui Tam Ni Hun Ba Ang Nono Frumarok Nkha Kaham Ani O Frumano Ta Kibidi Tham Ang Afani Thani Cherai Busa Tongfru Te Ang Amani Khasuksa Sazla Tongfru Rui Bo Ano Hai Hunui Prungi Saka Ani Kok Rok No Bukawok Rake Tondi Ani Dagi Mung Rok No Tidi Haike Nung Thangui Tongnai Ba Shimung Shidi Kok Kutu Rok No Shidi Te Ani Kok Rok No Tapokdi Eba Aroni Tabota Bardi Do Elem No Taya Kardi Haike Bono No Muthangui Tongnai Elem No Hamzagdi Boni Ni Murungai Ungui Tongnai Chini Elem Genang Ungna Ke Sekang Sian Genang Se Ungna Nanggo Nini Tong Gerui Bebak Bai Kutuk Ke Shimung No Shidi Jar Bono Sekang Ma Ton Thai Haike Bono No Kutuk Klainai Bono Kebak Ke Bono No Borong Klainai Chuku Boni Korobo Nai Thokma Kumtrang Tuk Rui Renai Te Bono No Kok Nai Thokma Renai Hambai Chwng Porinai Frumung Bijak Ni Berem Brui Betang Sa Nisimi Chuku Zora Saka Kokborok Sijak Tongo Eleni Chuk Mungrok Sa Osa Zlarok Fa Frumanok Nadi Te Kajong Nai Ungdi Haike Nung Sawi Manai Nui Tam Ni Hun Ba Ang Nono Frumarok Nkha Kaham Ani O Frumano Ta Kibidi Tham Ang Afani Thani Chirai Busa Tongfru Te Ang Amani Khachuksa Sazla Tongfru Rui Bo Ano Hai Hunit Frungui Saka Ani Kok Rok No Bukawok Rake Tondi Ani Dagi Mung Rok No Tidi Haike Nung Thangui Tongnai Ba Shimung Shidi Kok Kutuk Rok No Shidi Te Ani Kok Rok No Tapokdi Eba Aroni Tabota Bardi Do Elem No Taya Kardi Haike Bono No Muthangui Tongnai Elem No Hamzagdi Boni Ni Murungai Ungui Tongnai Sni
elem genang engna ke sukang sian genang se engna nanggo nini tong kere bebak bai kutu ke simungno sidi jar bono sukang ma tonthai haike bono no kuju klainai nung bono geba ke bono no borom klainai tuku boni ni khorogo naithong ma kumtram thuk lugoi renai tai bono no modong naithong no renai Hambai Chapter 4 verse 1 to 9 kokborok elemi chukmurok Agartala Manok Nadi tai kacomnai inti hakin sawi manai tamoni hinda amnono firmarok kakaham ani of firmano taki bidi ang alhani khani cerai besar tongkru tai ang amani kacuksa sarla tongkru bo anak hai ini menulis kata ani kobrono berkawak praktek tondi ani daging murono tinggi hakin yang kami tongai simung sidi kok itu rono sidi pilih ani kobrono tokondi baba alani tabuta badi elena hakin bono no kami tongai elena handagi boni ni murenai undi tongai elem dunang dunake kangsian dunang se ngano ni tongkere bebak bai kutuske no sidi bono sedang matonthai hake bono kutuklainai nung bono kebak he bono no borom klainai nini khorogo nathuma kumtrang thukui rinai te bono no motok naithungno rinai Hambai kokborok sijak tongo elemi chukmurok Agartala manok nadi tai kacomnai inti hakin sawi manai tamoni hinda amnono firmarok kakaham ani of firmano taki bidi amani khani cerai besar tongkru tai ang amani kacuksa sarla tongkru bono hai ini menulis kata ani kobrono inti Quaris Chwng Tongthoklainai Khanisimi chuku zora kokborok sijak tongo elemi chukmurok Agartala manok nadi tai kacomnai inti hakin sawi manai tamoni hinda amnono firmarok kakaham ani of firmano taki bidi ang afani khani cerai besar tongkru tai ang amani kacuksa sarla tongkru bo ano hai hane phungai saka ani kobrono berkawak terake tondi ani dagi murono tinggi haike nung khangai tongnai simung sidi kok kuturok sidi tai ani kobrok no tapogdi eba aroni tabota badi elem no hamzakardi haike bono no hangai tongnai elem no hamzagi boni ni lunai engai tongnai elem genang engna ke sekang siang genang se engna nanggo ni tong kere bebak bai kutu ke simungno sidi bono sekang ma tonthai
Haike bonono kutu kelainai. Bono babake bonono borom kelainai. Boni korogon haitokma kum krang turui renai. Say bonono motong naitomo renai. Hambai.